tiarga lan tu julu, tiarga lan tu jae, pasupasu ni Amanta Debata. Asa tu tinggilna soara ni uninguninganmuna. Songon i pe hupasahat hami amang, tangkas ma tangiangkon hamu. Na pola tiar do ribut sio-sio soara. Na sialahon i naung marujung ngolu inanta na saur matua on. Dipasupasu Debata ma hamu na saluhutna. Ditatap Debata ma punguanta di bagasan borngin on. Dilehon di hamu na saluhutna dame na masihaholongan. Hamuna amang suhut, parbue ni basta do hamu hubereng na so mangalap bota. Ingot do hamu di hata, ndang na lupa hamu na di tona. Patik palimahon i, sahat tu na marujung ngolu, tong sangap, sagar baenonmu, sahat do marsogot maralaman. Hata ni Debata mandok palimahon i, pasangaponmu natorasmu asa martua. Martua ma hamu tutu. Jala idok muse leleng do hamu mangolu. Jadi tangihon Debata ma tangiangta amang suhut. Ditambai ma siganjang umur di hamuna. Dilehon ma di hamuna angka anak na bisuk, anak na malo, na olo monang di balian, na olo talu di huta. I ma sialana rompu marsada Simangimpal, sahata ma hamu tu dolok, sahata tu toruan. Molo tung adong amang angka na hurang na lobi, ingkon olo do iba masianjuanjuan. Asa jumpang na jinalahan, dapot ma antong na niluluan. Aha ma na talului, holan pasupasu sian Tuhan. Marhite i ma tangkas dibaen hamu, hubereng hami, mangkuling sungkot di langit dohot gondang sisada bangunan. Sahata ma hamu tu dolok tutu, sahata tu toruan. I ma di dalan ni pasupasu na masipaolooloan. Hamuna tu toruan dohot tu dolok. Dapot hamu ma na niluluanmuna. Dia ma na niluluanmuna i? Dilehon ma di hamu na ganjang ni umur. Ditambai Debata ma hagabeon nang hasangapon pe di hamu tu angka ari na mangihut. Songon i ma hata sian hami. Di raja ni hulahulanami, raja ni borunami, di angka hita na marhahamaranggi dohot di raja paradaton. Alani i amang pargol pargonsi, nunga rinting dison pinompar ni inanami na saur matua on. Andulhon damang ma jo tu Amanta Debata. Anggiat Amanta Debata mangolopi, maniroi hami, lumobi ma pinompar ni inanami na saur matua on. Mauliate ma amang pargol pargonsi, andulhon damang ma tu sahata ni raja. Andulhon damang ma muse tu sude na liat na lolo, situan na torop. Mauliate ma amang pargol pargonsi, marmula do na gabe, marmula do angka na horas, baen damang ma di hami laho mangembaembae inanami na saur matua, baen damang ma gondang mulamula i. Hita sada suhut. Asa husomba hami Amanta Debata. Na mambuat tuan di